Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. 21-мӗш ӗмӗрте кӑмака хутма тивет. Вӑрнар районӗнче пурӑнакансем 10 ытла ҫул ҫут ҫанталӑк ырлӑхне кӗтеҫҫӗ. Юбилей тӗлне палӑрмаллах ҫӗнелнӗ. Куславкка районӗнчи Елчӗкри шкул никӗсленнӗренпе 150 ҫул ҫитрӗ. Вӗренекенрен пуҫласа сумлӑ артист таранах Чӑваш радиора кӑларӑмсене хатӗрлеме пулӑшакансене чысларӗҫ. Вӑрнар районӗнчи Кивьял Хапӑсри пӗр урамра 10 ытла ҫул ҫутҫанталӑк газӗсӗр пурӑнаҫҫӗ. Ҫынсем хӑйсен нушипе пӗрре мар район администрацине ҫитнӗ, телевидени те чӗнсе илнӗ, лару-тӑру ҫав-ҫавах улшӑнман. Ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ унта тепӗр хут пулса курчӗ. Валерий Семенов вӑрӑм хӗл валли вут-шанкӑ хатӗрлет. Ҫурт пысӑк, ӑна хутса ӑшӑтма нумай ҫунтармалла. Кашни ҫулах ҫӗмек нуша куратпӑр. Икшер-виҫшер машина тумалла лекет. Укҫи-тенки ҫитсе пымасть тата. Питӗ йывӑр вутпа хутма. Вутне хутан та пӗр-ик сехетлӗхе ӑшӑ та кайран каллех сивӗ. Кунӗпех лармалла, ҫӗрӗпех лармалла. Семеновсем ҫӗнӗ ҫурта темиҫе ҫул каялла куҫнӑ. Вырӑнӗ лайӑх, район центрӗ те ҫывӑхра. Газ пулманни ҫеҫ япӑх. 21-мӗш ӗмӗрте кӑмака хутса пурӑнни халӗ кулӑшла ӗнтӗ теҫҫӗ. Кил хуҫи арӑмӗ кӑмакана кунне иккӗ-виҫҫӗ хутать, унсӑрӑн май ҫук, тет вӑл. Улшӑнса ҫитеймасть вутпала. Кунӗпе вут ҫунас пачах пӳрте ӑшӑтас пулсассӑн килте ятарласа пурӑнакан ҫын кирлӗ, ӗҫе ҫӳремен ҫын кирлӗ. Кунӗпе ҫак вута ҫунтарса тӑрсассӑн пӳрте лайӑх та ӑшӑнса та ҫитмест. Газ пулнӑ пулсассӑн Килте ҫын кирлӗ мар. Кунӗпе пӗр пек температура тӑрать, пӳртре ӑшӑ. Пӗчӗк ачасем ӳскелерӗҫ ӗнтӗ халь. Ачасем чухне пӗчӗкрех чухне йывӑртарахчӗ татах пурӑнма. Ачисем шкула тухса кайӗҫ те шкулта ӑшӑ. Сивӗ пӳртре никам та ларса юлакан ҫын ҫук. Вот ҫавшӑн та килте сивӗ ӗҫре ларман ҫын ҫуккишӗн те чун савӑнать. 2003-мӗш ҫулта кунта Полевая урам ҫӗкленме пуҫланӑ. Унта ҫамрӑксем хӑшӗ нумай ачаллӑ ҫемье программипе, Хӑшӗ ҫӗре сутӑн илсе ҫуртсем хӑпартма тытӑннӑ. Малтанах урамра электричество ҫукки чӑрмав кӳнӗ, халь вара газ пулманни пӑшӑрхантарать. Вӑрнар район администрацийӗнче ҫынсен нуши пирки пӗлеҫҫӗ, анчах та ҫут ҫанталӑк ырлӑхне кӗртме укҫа ҫителӗксӗр теҫҫӗ. Эпир Кивьял Хапӑсра икӗ ҫул каялла пулнӑччӗ. Ун чухне Упнер ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ 2016-мӗш ҫул вӗҫлениччен газ кӗртессипе ҫыхӑннӑ пур ӗҫе те пӗтерме шантарнӑччӗ. Паянхи куна проект хатӗр, Экспертиза витӗр тухнӑ укҫа-тенкӗ ҫеҫ ҫитмест. Халь эпир тоже голословно калатпӑр. Мӗнле калас? Эпир халь сире вот киле ҫул туса паратпӑр тесе каласа хӑваратпӑр ҫакӑнта. Обнадеживать туса хӑварт иртни. Эпир шанатпӑр, пин пулать, хотя бы тӑрӑшатпӑр. Шанатпӑр. А кайран каллех унта какой-то мӗн проблема сиксе тухать. Халь газшӑн укҫа тӳлеместӗр теҫ. Газпром газораспределение Чебоксары тоже укҫа парасшӑн мар. Ҫак мӗнсене ялсене тума. Задолженностьсем пирки унта вот питӗ хытӑ мӗн тӗрӗслесе тӑраҫ. Ну, кӑҫал вот халь звонить тунӑ хыҫҫӑн каларӗҫ, на 18-мӗш ҫула кӗртетпӗр тесе. Кивьял Хапӑссен каллех ыррине шанмалли ҫеҫ юлать. Унччен малтанхи пекех вутӑ хатӗрлемелле пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Юрий Васильев. Куславкка районӗнчи Тӗрлемеспе Елчӗк шкулӗсем ҫавра ҫулӗсене паллӑ турӗҫ. Пӗри 150, тепри 160 ҫул тултарчӗ. Елчӗк шкулӗнче паян 200 ача вӗренет. Вӗсене икӗ автобус сакӑр ялтан турттарать. 50 ҫул каялла вара кунта ҫӳрекенсем виҫӗ хут нумайрах пулнӑ. Апла пулсан та пӗлӳ ҫурчӗ хальлӗхе 11 класлӑ, унсӑр пуҫне ятарласа хатӗрленӗ пӳлӗмре шкул ҫулне ҫитменнисен ушкӑнне йӗркеленӗ. Ҫуртра аваллӑха упракан чаплӑ музей та пур. Экспонатсене виҫӗ залра вырнаҫтарнӑ. Юбилей тӗлне шкул палӑрмаллах ҫӗнелнӗ. Малтанах кунта спорт залне юсанӑ, кирлӗ хатӗрсем туяннӑ. Ҫак столовӑй вара 2007-мӗш ҫулта республикӑри чи лайӑххи ята тивӗҫнӗ. Пӗлтӗр шкулта хысна тӑхӑнмалли пӳлӗмсене тата урайне йӗркене кӗртнӗ. Кӑҫал санитари пӳлӗмӗсене тӗпрен юсанӑ. Елчӗкри пӗлӳ ҫуртӗнчен ҫӗршывӗпех Палӑрнӑ 20 ытла ҫын вӗренсе тухнӑ, 59-ӑн шкула медальпе пӗтернӗ. 160 ҫул шкулшӑн пысӑк вӑхӑт вӑл. Но тепӗринчен нумай та мар. Тепӗр шкулсем 250 тултарнӑ шкулсем те пур. Ҫавӑн пек шкулсем пин районтах пур вӗсем. Шкулӑн малашлӑхӗ пур. Ачасем пур, халӑх ӗҫлекенсем нумай ялта. Тепӗр ҫулта первый класра пулать вӑнтӑват ача, уже ҫак список тунӑ. Республикӑри шкулсем пӗтӗм Раҫҫейӗпе иртекен акцие хутшӑнчӗҫ. Кашни вӗренӳ учрежденире ятарлӑ информатика урокӗсем йӗркелерӗҫ. Ачасене компьютер валли программӑсем ҫырма вӗрентрӗҫ. Ку вӑййа ятарласа ӑс-тӑна аталантарма шутласа кӑларнӑ. Шкул ачисем компьютер программисемпе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Наталья Егорова пӗрремӗш гимназире вӗренет. Техникӑпа туслӑ пулни пурнӑҫра яланах кирлӗ тет. Эпӗ информатикӑпа кӑсӑкланатӑп. Вӑл мана питӗ килӗшет. Эп виҫҫӗмӗш класра пуҫланӑ. Эп шутлатӑп, вӑл мана кирлӗ пулать, мӗншӗн тесен пурнӑҫра веҫех унпа веҫех ҫыхӑннӑ. Ку акци ҫӗршывӗпе виҫҫӗмӗш хут иртет. Ытти ҫулпа танлаштарсан кӑҫалхи хӑнӑхтарусене урӑхла йӗркеленӗ. Кӗҫӗн классем валли ҫӑмӑллатнӑ, аслисем валли кӑсӑклатнӑ. Кун пек акцисем вӗсем питӗ кирлӗ. Вӗсем ачасене пулас профессине суйлама пулӑшаҫҫӗ. Малтанхи ҫулсенче ытларах арҫын ачасем хутшӑннӑ пулсан ку акцие халь кӑҫалхи ҫул хӗрачасем те нумайланчӗҫ. Хальхи пурнӑҫра информаципе технологи пурнӑҫӗнче те эпир ҫапла ведь ачасене программӑлама пӗлни питӗ кирлӗ. Информатикӑпа кӑсӑкланакансен йышӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Кӑҫал акцие 10 миллиона яхӑн шкул ачи хутшӑннӑ. Пур кӑмӑллакан та хӑйне тӗрӗслесе пӑхма пултарнӑ. Ун валли час кода пӑнчӑ РФ сайтра ҫеҫ регистрациленмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Александр Яковлев. Тӗп хулара паян республика Пуҫлӑхӗн Кубокне ҫӗнсе илессишӗн хӗрарӑмсем хушшинче ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Раҫҫейри ӑмӑрту пуҫланчӗ. Вӑй виҫме республикӑна 26 регионтан 130 ытла спортсмен килсе ҫитнӗ. Мала тухассишӗн ҫавӑн пекех Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсен, Беларуҫ, Монголи, Казахстан, Итали, Эстони ҫӗршывӗсенчи атлетсем кавир ҫине тухӗҫ. Кашни спортсменшӑн ҫӗнтерӳ пысӑк парне пулать. Ҫӗнӗ ҫул умӗн иртекен тупӑшу шӑпах ӗмӗте пурнӑҫа кӗртмелли май. Раҫҫей Кубокӗн парне фончӗ кӑҫал 80 000 долларпа танлашать. Ҫак укҫа-тенке ҫӗнтерӳҫӗсемпе призерсем ҫеҫ тивӗҫӗҫ. Чӑваш Ен чысне сакӑр хӗр хӳтӗлӗҫ. Хальлӗхе пьедесталӑн картлашки ҫине хӑпарма 60 кило виҫере Наталья Гользен, 58 кило Таякансем хушшинче Вероника Чумиковӑн шанӑҫӗсем пысӑк. Паянхи ӑмӑртусем кӑтартрӗҫ. Пирӗн хӗрсем пултаруллӑ, тӗнче шайӗнчи чаплӑ спортсменсемпе кӗрешме хатӗр. Ҫавӑнпа та ыран пурне те спорта юратакансене пӑр керменне 5 сехете пирӗн спортсменсене, чӑваш спортсменӗсене, Раҫҫей хӗрӗсене хавхалантарма пурне те чӗнетӗп. Мускавра наци тумӗн уявӗ иртнӗ Чӑваш радиора вара кӑларӑмсене хатӗрлеме пулӑшакансене чысланӑ. Кун пирки кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче халӗ ҫанталӑк ҫинчен тата реклама пирӗнпе пӗрлех пулӑр. В магазине «Управдом» до конца декабря скидка 20% на весь товар. Огромный выбор линолеума, ламината, паркета и дверей. «Управдом». Выгодно, удобно. Проспект Мира, 4. Наш сайт управдом.ком. Сывлӑх сунатӑп ҫанталӑкпа Александр Осипов паллаштарать. Программӑн генеральнӑй партнерӗ Управдом лавкка. Раштавӑн вуннӑмӗшӗнче Чӑваш Енре кӑштах пӗлӗтлӗ ӑмӑр ҫанталӑк, кӑштах юр ҫӑвать. Етӗрнере ҫумасть. Ҫил кӑнтӑрпа кӑнтӑр хӗвеланӑҫӗнчен ҫеккунтра 4-5 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Кӑнтӑрла республикӑра 4-6 градус сивӗ, Шупашкарта 6 градус. Атмосфера пусӑмӗ чакать, 731 миллиметр сывлӑшри нӳрӗк 83% таран. Программа хатӗрлеме пулӑшаканӗ Мапая компани хӗрарӑмсен пысӑк размерлӑ тумтирӗн Ева Графова салонӗсен пӗрлешӗвӗ. Сывӑ пулӑр, чипер ҫӳрӗр! Новогодняя ночь в платье от Ева Графова. Кружевные, бархатные, строгие и романтичные. На любой вкус. Стань королевой. ТРК МТВ Центр. Кафе «Огни Баку» приглашает отведать шедевры кавказской и европейской кухни. Каждый вечер для вас вкусные блюда, приятная атмосфера и дискотека. Также принимаем заявки на проведение банкетов и новогодних корпоративов. Телефон для справок 37 88 11. Скажите «стоп» двум видам кашля с растительными сиропами «Гербион». Подорожника от сухого кашля и плюща от кашля с мокротой. «Гербион». Два кашля, два решения. 11 декабря в Театре оперы и балета Николай Добрынин и Людмила Артемьева в спектакле «Близкие люди». Телефон 58 00 96 12+. Путь к сердцу мужчины лежит через кухню. Неокухни – это сочетание дизайнерской мебели и фабричного качества, собственное производство на импортном высокоточном оборудовании, новогоднее снижение цен при заказе любой корпусной мебели до 31 декабря скидка 30%. Неокухни – кухни с душой в сердце вашего дома. У мягкой мебели потерлась обивка, она вышла из моды или просто разонравилась вам. Не нужно выбрасывать диван или отдавать на перетяжку. Есть прекрасное решение. Итальянские и испанские еврочехлы. Стойкие, водоотталкивающие, гипоаллергенные. Сшиты из универсальных эластичных материалов. Они с легкостью садятся практически на любую модель дивана, кресла или стула и выдерживают до 50 машинных стирок. Еврочехол станет идеальным подарком близким или своей семье на Новый год. Ждем вас в фирменном магазине «Еврочехол» в Чебоксарах. ТЦ «Мадагаскар», третий этаж. Я люблю принимать гостей, но приятные хлопоты может омрачить боль в суставах. Хорошо, что близкие подарили мне Алмак 01. Теперь он бережет мое здоровье. До 11 декабря Алмак 01 дешевле на 2000 рублей в аптеках Терра Биони. Еламед. 13 декабря. Концертный зал филармонии. Народный артист России Александр Михайлов с программой «Экология души». Вас ждет незабываемая встреча с любимым актером. Забота о родных – долг каждого. Позаботься о здоровье своих близких. Прием эндокринолога, невролога, ревматолога. Томография плюс 22 24 24. ПАБ «Пивная библиотека» – уникальное место для проведения любого праздника, банкета, корпоратива в центре столицы Чувашии. Меню на заказ, эксклюзивные блюда от шеф-повара, красивый зал, уютная атмосфера и безупречное обслуживание. Мы превратим ваше торжество в незабываемый праздник вкуса и настроения. Наш телефон 38 39 58. Ресторан «Черновар» приглашает провести новогодние корпоративы в уютном зале на 100 персон. От 1500 рублей с гостя. В банкет включена стоимость программы от Деда Мороза и Снегурочки. 587 110. Современные модели слуховых аппаратов в центрах «Радуга звуков». Телефон в Чебоксарах 56 06 09. На новую радиостанцию требуются менеджеры по продаже рекламного времени. Опыт работы обязателен. Свободная клиентская база. Трудоустройство по трудовой книжке. Заработная плата, оклад плюс процент с продаж. Строго резюме на адрес электронной почты а386061 собака mail.ru. УФСБ России по Чувашской Республике приглашает юношей и выпускников 11 классов образовательных учреждений Чувашской Республики для поступления в учебные заведения ФСБ России пограничного профиля с получением высшего и среднего профессионального образования. За дополнительной информацией обращаться по адресу город Чебоксары, улица Карла Маркса, дом 43. Телефоны 39 71 13, 39 72 33. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Мускавра Ахах мерчен аваллӑхӗ ятпа чӑваш тумӗн уявӗ иртрӗ. Ӑна республикӑн культура министерстви пулӑшнипе наци конгресс йӗркеленӗ. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ пулнине шута илсе уява Зинаида Воронова ӑстана халалларӗҫ. Ӳнер тӗнчинче нумай ҫул тӑрӑшакан маҫтӑр кӑҫал 65 ҫул тултарчӗ. Чӑваш тумӗпе вара Зинаида Воронова чӗрӗк ӗмӗр ӗҫлет. Мускаври Красный Октябрь культура керменӗнче вӑл ӑсталанӑ тумсене кӑтартрӗҫ. Вӗсем чӑваш халӑхӗ ӗҫчен те тирпейлӗ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесен пурнӑҫӗ йывӑр пулнӑ пулин те вӗсем питӗ хӳхӗм ҫӳренӗ. Чӑваш тумне сума-сума тата ӑна ӑсталакана хисеплеме наци конгресӗн хастарӗсем Мускавра ӗҫлесе пурӑнакансем йышлӑ пухӑнчӗҫ. Зинаида Вороновӑна халӑх йӑли-йӗркин пӗлтерӗшне ҫӗкленӗшӗн, ӑна ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентессипе ырми-канми ӗҫленӗшӗн тав турӗҫ. Уява республикӑри фольклор ушкӑнӗсем тата эстрада юрӑҫисем илем кӳчӗҫ. Штатра тӑмаҫҫӗ, ҫавах та вӗсен ӗҫӗ курӑмлӑ та пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш радиора ҫулталӑк вӗҫӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе кӑларӑмсем хатӗрлеме пулӑшакансене чысларӗҫ. Вӗсемпе Леонид Петров корреспондент ҫывӑхрах паллашрӗ. Паян Чӑваш радиора пурӗ те тӑхӑр корреспондент тӑрӑшать. Ҫакӑ, паллах, кулленхи ҫӗнӗ хыпарсемпе тӗрлӗ ыйтусене хускатакан алӑ ытла кӑларӑма хатӗрлесе пыма ҫителӗксӗр. Эфира туллинрех, кӑсӑклӑрах тума штатра тӑман корреспондентсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче тӗрлӗ ӳсӗмри тата профессире тӑрӑшакансем, шкул ачисенчен пуҫласа артистсем таранах. Вӗсем хӑйсем передачӑсем ҫыраҫҫӗ, кунта студине килсе е районта хӑйсен диктофонӗсемпе ҫырса килсе параҫҫӗ, электронлӑ почтӑпа ярса параҫҫӗ. Пирӗн вӗсемпе телефонпа ҫыхӑну пур яланах. Хутшӑнатпӑр, вӗсем пире ҫӗнӗ интереслӗ темӑсем чӗнеҫҫӗ. Эпир хатӗрленӗ кӑларӑмсене ертсе пыраҫҫӗ, хӑйсем инсценировкӑсем ҫыраҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ пирӗн радиоитлекенсене мӗн интересли пулма пултарать. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсем те пирӗн радиоитлекенсем. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ. Чӑваш халӑх артисчӗ Василий Павлов ҫур ӗмӗр каяллах радиохумсен тыткӑнне лекнӗ. Яла ҫак тӗлӗнтермӗш ҫитнине паянхи кунччен те астӑваканскер каярах хӑй те кӑларӑмсем ертсе пырасси ҫинчен шутлама та пултарайман. Эпир кунта артистсем ҫав тери нумай ҫул хушши ҫӳренӗ тӗрлӗрен передачӑсем ҫырма, спектакльсем ҫырма. Эп астӑватӑп, театрта ӗҫлеме пуҫласанах пӗрремӗш ҫулсенчех пире чӗнсе илчӗҫ Валентина Агеевӑпа иксӗмӗре «Ӑраскал» передача ертсе пыма. Эпир ҫав тери нумай ҫул хушши унӑн ертӳҫисем пултӑмӑр. Пирӗн хыҫҫӑн вӑл передачӑна ертсе пыма пуҫларӗҫ Вячеслав Николаевич Ориновпа Светлана Савельева. Юлашки ҫулсенче эпир ҫав тери нумай ҫыртӑмӑр чӑваш юмахӗсене хамӑр ачасене валли, вот, ҫитекен, ҫитӗнекен ӑрӑва валли каҫхи юмахсем. Ҫавӑнпа та ман сунас килет чӑваш радионе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме. Вӗсем эфира тухчӑр, пире савӑнтарччӑр. Ӑраскал, шӑнкӑрав, Атӑлпа Урал хушшинче пек нумай ҫул янракан кӑларӑмсемпе пӗрлех ҫӗнӗ передачӑсем те хушӑнсах пыраҫҫӗ. Вӗсенче республикӑн тӗрлӗ районӗпе хулинчи пурнӑҫа сӑнлама тӑрӑшаҫҫӗ. Людмила Сайорова, сӑмахран, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи хыпарсене ҫутатать. Нумай ачаллӑ ҫемьесем пирки, ачасене усрава илнӗ ҫемьесем пирки эпӗ нумай передачӑсем хатӗрлетӗп. Материалсем ӗнтӗ Альбина Дмитриевна Фомина валли, унӑн кӑларӑмӗсем валли эпир хаваспах хатӗрлетпӗр. Ҫак юбилей ҫулталӑкӗнче эпӗ Чӑваш радионе нумай-нумай ҫул ял ҫыннисене, Чӑваш Республикин ҫыннисене малашне те савӑнтарма вӑй-хал сунатӑп. Ҫакӑн пек тӗлпулусенче халӑх корреспонденчӗсем хӑйсене хумхантаракан ыйтусене хускатаҫҫӗ, радио ӗҫне лайӑхлатассипе сӗнӳсем параҫҫӗ, малашнехи проектсене сӳтсе яваҫҫӗ, чи тӑрӑшуллисене Хисеп хучӗсем парса чыслаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров. Шупашкарти 57-мӗш шкулта вӗренекенсем хамӑр тӑрӑхра хӗл каҫма юлнӑ кайӑксене пулӑшрӗҫ. Вӗсем ал айӗнчи япаласенчен сырӑшсем туса йывӑҫсем ҫине вырнаҫтарчӗҫ, пӗтӗм Раҫҫейпе иртекен акцие хутшӑнчӗҫ. Сырӑшсем ӑсталама вӗренекенсем хаваспах пикенчӗҫ. Кашниех килтен тӗрлӗ пластик савӑт, курупка тата ыттине те илсе килнӗ. Тӗп вырӑнта сырӑшсен илемлӗхӗ мар, чи кирли йӑвасем кайӑксене юрӑхлӑ пулни теҫҫӗ ачасем. Ҫак акци ачасене чӗрчунсене юратма вӗрентет. Вӑл питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен хӗлле пирӗн чӗрчунсене тата йывӑртарах пирӗнтен. Кайӑксене пулӑшмалли акцие Раҫҫейри ҫамрӑк экологсем пуҫарнипе йӗркеленӗ. Вӗсем ҫунатлӑ туссене хӗлле ытларах тимлӗх уйӑрма сӗннӗ. Сырӑшсене ҫакни ҫителӗксӗр, вӗсенче яланах апат пулмалла. Ҫакна тӗрӗслесех тӑма шкул ачисем сӑмах пачӗҫ. Кашни кун килетӗп те кунта ҫӑкӑр хуратӑп тата кӗрпе хуратӑп, пӑхатӑп. Ку акци хыҫҫӑн эпӗ хамӑн туссене веҫех каласа паратӑп. Хӗле кайӑксене сивӗ пулать, вӗсене ҫитермелле. Кормушкӑна эпӗ интернетра пӑхрӑм, пӗлтӗм вӗсене клей килӗшмест. Эпӗ кунта яланах килсе пӑхатӑп. Вӑл вӗҫсе кайнӑ, вӗҫсе кайман-и. Корм пӗтсен вӗсене ҫӗнӗ яратӑп. Акцине пирӗн республикӑри кӑна мар, ытти регионти шкул ачисем те хутшӑнаҫҫӗ. Чи илӗртӳллӗ сырӑшсен конкурсне йӗркелеҫҫӗ. Вӗсен ҫӗнтерӳҫисене тӗрлӗ номинацире чыслаҫҫӗ. Шупашкарта шкул ачисем тӑрӑшнипе кайӑк-кӗшӗк валли апатланмалли вырӑнсем пур паркпа скверта та пулӗҫ. Кашни иртен-ҫӳрен ҫӑкӑр е кӗрпе хурса пама пултарӗ. Ҫапла ҫунатлӑ туссене шартлама сивӗсене тӳссе ирттерме ҫӑмӑлрах пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Александр Яковлев. Манӑн ырӑ каҫ сунса сывпуллашмалли ҫеҫ юлать тавах пирме пӗрле пулнишӗн тӗл пуличчен.